أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين To, ti na ku be ti Arbauna Hadiis la puuni. Dinzuɣu zuŋɔ ti yɛn karila hadiisi shɛli din pahiri 12, Al-Hadiisu Saani Ashar, An Abi Hurayrata, Waligu deei lahibali jɛŋkumbil lan sani, radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, qaala, ni ŋuni n-yɛli, Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, Ni Naawuni tumo, sallallahu alayhi, ni o nambo zobo, wa sallama, ni o naani puhigu din be so zuɣu ŋɔ, ŋuni n-yɛli, Min husni l-islaami l-mar'i, Ni di be ni daadam musulinsi viɛlgibu puuni, tarkuhu maa laa ya'niihi, ni o che yɛtɔɣa shɛli din bi nyɛ o garigibu. Hadiisun hasanun, Wee hadiisi ŋɔ maa bee lahabali ŋɔ maa bee alizama ŋɔ maa di nyɛla zaɣ lahabali suŋ n-nyɛ li. Rawaahu Tirmiziyu, Wee limam so bɛ ni booni Tirmizi la ŋuni n-sabi li niŋ o kundi puuni, wa gayruhu ni di o hadiisi baŋdi taba bɛ gba zaa sabi li niŋ bɛ kundi puuni. To ti ni pun yɛli maa, ti karim hadiisi, a ti nya Anabi hadiisi zaa ka di nyɛ zaɣ ŋmaa, di pilila shikuru. Dinzuɣu dalirinim mi n-tahi li hal ka o ti yɛli ni chɛli a na daliri mi n-tahi li hal ka o ti yɛli ni a bɔri da di be ni daadam musulinsi viɛligu puuni ni o chɛ din bi nya o garigibu. To, daadam zuŋɔ Din sani n-lee bi nya ni din n-lee nya, di simsi ni a kana nti baŋ din nya ni din bi nya. Zuŋɔ ti di kpuɣi di kɔtomsi n-nyɛ li, a ʒimi n-galindi niriba. To a ni ʒiya galindi niriba maa, yaa ka za niŋla ŋ-ŋɔ, yaa ka za niŋla ŋ-ŋɔ. Lala yɛtɔɣa maa, di bi nya nyin maŋmaŋ yɛtɔɣa n-simsi ni a gbuba. Domin di dibaayi ŋɔ maa, lala niri maa a ni yɛri o yɛtɔɣa maa, di nyɛla o beni ni ka a yɛri li maa. Din tooi niŋ ka di nyɛla a filindi o mi maa, di mi bi simsi ni a filim a musulim kpee. Di nyɛla zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Tɔ! Bee di mi lan nyɛmi yaha o kanimi ka a yɛri, din saha di lebi yaanzum. N zuɣu ka a na bi ŋmaagi a jia chɛ li. Di be ni daadam musulinsi viɛlgibu ni o chɛ yɛtɔɣ shɛli din bi nyɛ o garigibu. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Al-Fatiha.